It is a usual way to evaluate one's life by reflecting on the questions about who we are and what we have. The question and reflection about who we are will revolve around the truths about ourselves, like our identity, and name it the whole of ourselves. On the one hand, the question about what we have won't only be concerned about material blessings or earnings, but what we have inside talents, characters, values, so on and so forth. But it is not only enough to know who we are and what we have, it is also important to know why we live and why we have those. These thoughts resounded well from our readings today. St. Paul reminded Timothy that with all values and graces on hand, learn to pursue righteousness, devotion, faith, love, patience, and gentleness. From our gospel today, maybe you have heard some unfamiliar or Maybe people who really worked from the limelight during the ministry of Christ. We have heard the names of Mary Magdalene, Joanna, Susanna, and many others. Their presence served as supporters for the works and ministry of Christ. These people knew who they are. They were apostles, leaders of the community, supporters, and partners in the ministry. They knew very well what they have. They have characters, they have values, they have their own wealth. But what is important is that they also knew why they live. And why did they have those? Maganda na kilala natin kung sino tayo at, may, at kung ano ang mayroon tayo. O baka araw-araw, ang araw-araw ay patuloy na pagtutuklas kung sino tayo at ano ba yung mga yaman na mayroon tayo. Well, while exploring who we are and what we have, and maybe while enjoying our identity and our and our blessings, let us know why we have those, why we are living, and why we have blessings. You have a purpose with who you are. There is a purpose with what you have. Mary, Joanna, Susanna, and those others who help in the Lord in the ministry, knew that their means and, rich, and riches are purposeful. Hindi inangkin ang yaman at ang, at ang sarili. Pero dahil alam ang layunin kung ano ang mayroon sa mga kamay, ito po ang nangyari. Nakatulong sa ministro ni Jesus, nakabubuhay at nakapagpapasaya. Dahil kung hindi alam kung ano ang layunin ng mga bagay na nasa palad at marahil hindi alam ang dahilan kung bakit tayo nabubuhay, baka hindi tayo natutong magbukas palad at makapagpapadanas ng pagpapala ng Diyos. My dear brothers and sisters, there is a purpose why we live. There is a purpose why we are blessed. Choose to recognize the purpose of who you are and what you have. And from purposiveness come the experience or experiences of graciousness and happiness towards people and even from us. Dahil alam ang dahilan bakit tayo buhay at bakit tayo pinagpala. Nakapagbibigay buhay at nakapagpapasaya ng lubusan.